U-Anastasia Gedeni ngomnye womama kweli baphila nenhlungu yokubulawa komntwana wakhe. Umntwana wakhe uButi Gedeni nowaneminyaka emithathu walahleka ngoJune. Umzimba wakhe wafunyanwa emva kweveki ezintathu elahlekile kufuphi nekhaya lakhe. Ngiyamhopola mshimanyana wakhe. So ha go mnati because go bohloko ka hore inela ngwana ngwenya. Ke ipotsa each and every day why into e diretse mo moneng wa me. Ga go monate. Total ga go monate. Omnye umama nosancuphele nangoku nguSherami Segami. Intombi yakhe uRelebogile Segami walahleka ngo-April. Wafunyanwa umzimba wakhe emva kosuku elahlekile eKwaDlwengulwe. Yes, I'm still on the treatment. I don't think I'll ever get better because of my child will never come back to me. Every time when I close my eyes, I can just imagine how she was screaming, looking for help, and there was no help. Umbutho ulwa ukuxhatshazwa kwabasetyhini nabantwana kweliphondo laseMhlakoloni ufuna banikwe isohlwayo esiqatha ababulali babantwana. We need to prioritize our strategies and also let the lip service end and rather have, our focus on action and results. Because there are a lot of, even now, we are dealing with broken families. After the child has been raped and killed, you are sitting with a damaged family, you are sitting with a broken family, and hence days like these, the focus needs to be on psychosocial services. Umama kaRelebogile uthuthuzelwa into yokuba umbulali umntwana wakhe useluvalelweni. Kwelinye icala umama kaButi usenalo ithemba lokuba useza kuvela umbulali umntwana wakhe ngenye imini.